Moto kop mewah geuh. Honda saboh sapo i rumoh. HP di bagian 17 Pro Max pakai. Ha, lagèe HP lôn pakai nyoe. Kalau nyang peugah HP nyoe 17 Pro Max, ék gata bloe, padum yum bit, 27 juta. Leumo ék gata sie nyang 14 juta. Ataupun second 24 juta, 23 juta, saboh HP, ék tabloe. Nyoe lôn peugah keudroe lôn. Meunyoe na droeneuh saban lagèe lôn berarti. Taubah berarti nyoe. Nyan, yum HP, paleng ubeut yum HP tapeugah ureueng inong, kon iPhone 2 aneuk meuta. Hana-hana 15 biasa, adapun 17 biasa, nyang 12 beuna gobnyan. Limong di rumoh, peuet di rumoh, saboh sapo HP iPhone. Kenapa kurban lembu nyang 14 juta rupiah, han ék tabloe? Han ék tasie. Ya, bèk tapeugah keu leumo lé rayeuk that. Kaméng, saboh kaméng 3 juta ka rayeuk kaméng. Ka jeuet tasie keureubeuen. Bèk tapeugah ilèe 2 juta 800, 2 juta 700. 3 juta tapeugeunap-geunap péng. Saboh kaméng. Ma yum HP tabloe 5 juta. Bèk lé tapeugah nyang di ateueh manyang that. Pakon hai? Makanya lôn peugah bunoe, kurban itu bukan bagi yang mampu yang sebenarnya. Ada keinginan di dalam hati, kemauan untuk berkurban. Nyoe payah tasampaikan dum. Masalah keureubeuen nyoe, kop jai ureueng kaya di Aceh dum beu sie keureubeuen. Nyang na alhamdulillah. Bak geupike alah meusunat muakkad. Beutôi sunat muakkad. Takot-takot meunyoe maté baki. Meunyoe kon dalam keadaan Yahudi, maka mati dalam keadaan Nasrani.